O'n i yn y medical department yn Java gyda transport section. A erbyn disability, oedd ar ôl ni o ymladd, ar ôl i rhoi mewn, oedd dim medical kit da ni, dim supplies, dim byd, a dim bwyd, a dim Red Cross, dim yw dim. A dim doctor yn yr amser, oedd doctor i cael ladd. So, am bandages o'n wyso banana leaves. Amser i mewn i'r jail, mae'n yr officer mas wrth yr commandant, you can't put British prisoners, British soldiers in the civilian jail. A cod nhw'n Geneva Convention so-and-so. Cos bwno lan, we don't sign nothing to do with Geneva Convention. Cos bwno, wedyn ni oedd arsi attention, borgyn ran yr headquarters yma, a bywa lawr, a cico fe, a pwno fe. Bydd e'n dod yn spel, ne? Fe ddath amser, o'n i'n mynd yn safed iawn amser un o'r, oedd y bwyd mynd mor wael, 20, o'n i gyd mynd safed iawn. Amser rwy'n yn marw, gladdi yn gloi, cyn mae'n ystym byta fe. Na doctor lawr, o doctor yn dod fel circuit yn weithio, lawr na, a fe wedodd ew, they're eating us up them, oedd i'n bwyd o'n nhw Japanese, o'n i'n ffili dod trwy do'r llongau, a fe di ffili mas wedyn ni, bod ni'n llad a byta cant o ni. O'n i lawr i byti 3.5 stone i gyd. A ribs yn y golwg a ffili cael gwaith cerdded rhaid. A o'n i'n chyfri cyddes fel stygnan a'ch trad o chi. O'n i'n mynd byti yn borcyn yn y gwyl yn yr hospital. Don't you think about what's going on? Right oedd yn. O'n i'n mynd i gweld gwely o'n blynydde nawr. Amser y gatre wedyn ni. O'n i ddim yn dal llythyr. Un llythyr o'n i'n cael ma 4 years gatre. A wedyn ni, oedd yr officer amser nwmlad wedi dod i fi lawr kill in action. So amser gytre, gas mam a dad, ffit mam ffardd, amser ta miwn, disgwyl yn dŵp bet na. Dyr i miwn ta pwy ti. Yna reception gysoi, a ni gyd disgwyl yn glero at ei gilydd fyna. Yna reception gysoi ni gytre, a tri o'n i disgwyl ar ei gilydd yna. Ffili 10 cofio gair o Gymraeg o gwbl. A gytre wedyn ni, oedd ofon fi mas, oedd rhaid i fi gael biscuits yn y boced a cael bandages yn y boced wedyn ni. A ni ffili dod rhyd o'n a gwybod, cael bandages a tonic eif yn y boced a bwyd.